Mejuah-juah man bandu kerina kam teman-teman pendeta, vikaris, pertua diaken, bage pe detaser, si ersikap-sikap kam lako mabai khotbah minggunta i bas tanggal 21 enda. Berikut enggo sikapken kami piga-piga catatan khotbah man bandu. Kam si enda denga muat bagin i bas channel Sermon Tenda, ula lupa subscribe-ndu gelah berkembang channel enda, janah bagiken pe man teman-temanta si langa meteh, gelah erteremna kalak tersampat. Ope si benaken, mari si oge lebe ogenta i bas minggu enda. Ya, ogenta ibuat i bas Jesaya 49 ayat 5 seh 7. Bagenda katana, "I bas bertin nari pe Tuhan enggo milih aku. IbahanNa aku jadi suruh-suruhenNa lako negu-negu bangsaNa mulih, bangsa Israel si merap marpar. I lebe-lebe mata Tuhan aku ipermuliaken. Ia kap sumbul gegehku." Nina Tuhan man bangku, "O suruh-suruhenKu, lit denga dahin si terbelinen bandu. La cukup terjeng iulihken kam Israel si tading denga ras ngulihken kehagan man bana, tapi Kubahan ka pe kam jadi terang man bangsa-bangsa gelah keselamaten seh man bangsa doni kerina." Dibata si Badia nu Israel si Penebus ngataken man kalak si igombangi, si ciga ate kerina bangsa doni, si jadi budak man penguasa-penguasa. Raja-raja ngidah kam ipulahi, e maka tedis ia lako ngamati. Janah pengulu-pengulu pe ngidahsa, e maka nembah mungkuk ia kerina. Si enda jadi erkiteken Tuhan tetap nehken padanNa. Dibata si Badia nu Israel enggo milih suruh-suruhenNa. Seh jenda kata Dibata. Ya, e maka dibahan khotbahta ibuat i bas 2 Petrus 1 ayat 3 seh 11, bagenda katana, "Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandainta kerna Ia enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam kuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman-teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pentang kap mata perukurenna. La ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ibersihken. Dage, o senina-seninangku, usahakenlah tole gelah pendilo ras pemilihen Dibata nandangi kam tetap erteguhna. Adi bage perbahanenndu, ndigan pe la kam banci ndabuh ku bas dosa. Alu bage ibereken man bandu dem hak bengket ku bas kinirajan si la masap-masap, kinirajan Tuhanta ras si Engkelini kita, Jesus Kristus. Enda bahan khotbahta. Iya, jadi enda ada kam bas ogenta enda, enda me kisah waktu konteksna penakluken Kores. Jadi Kores si berkuasa. Janah secara umum, adi siperdiateken ogenta enda memang secara umum kalak Israel gagal. Gagal nge ia i bas ngikutken Tuhan, tapi lit denga nge lalap gia minoritas, lit nge lalap bage gia persentasena kitik si tetap denga setia. Lit lalap. Sepanjang zaman perjalanan kalak Israel, gia raporna merah bage mbah, tapi lit denga nge nilaina meganjang, artina lit sada dua kalak si tetap setia guna ngikutken Tuhan. Iya. Jadi man kalak si bage nge enda nats enda. Jadi man kalak si tersisa ndai, si tetap setia ndai si me. Tetap setia. Jadi kalak enda si tersisa ndai tetap denga idahna i bas dirina lit denga tujun Dibata. Lit denga tujun Dibata mpepulung sisa-sisa kalak si minoritas ndai si tetap denga nagangi padan Dibata, guna keselamaten man si nterem. Ya, jadi arah si sitik enda me kari keselamaten e man si nterem. Oke, lit denga lalap si bujur. Jadi, nina, adi sioge 5 seh 7 enda, kalak ntah pe juak-juak Dibata e, hamba Allah e, lanai bo pagi akapna mela. Bage lang da kam kemelanken kap bas kalak enda adi ia italuken bangsa si deban. Iya. Da kam sieteh nge makana sanga si ndai i Timur Tengah masing-masing bangsa lit nge kerina gelar-gelar dibatana masing-masing, ma bage kin. Jadi adina bas pemahaman kalak Jahudi, adina sada bangsa erperang ngelawan bangsa si deban, bali katana ras dibata si isembah masing-masing pe erperang ka langit, i langit bage. Jadi adina taluken kalak Mesir umpamana kalak Israel, berarti talu Dibata Jahwe ibahan dewa matahari. Si erperang di datas me kin. Kam e kang dasar berpikirna maka bas kitab Kejadin ah ituriken makana sinasana itepa Dibata Jahwe, termasuk matawari, bulan, bintang, sana lit pemuja matawari, lit pemuja bulan, lit pemuja bintang. Ate kalak Israel ngatakenca, ya, Dibata si sembahndu ena kerina, Dibata kami. Nepasa. Nepasa. Bage. Jadi, waktu Kores naluken Israel, kemelan mbelin terjadi i bas kalangan kalak Jahudi. Kemelan si mbelin kal. Ras arah bahanta enda semacam lit pengenehenen lah, semacam lit nubuaten bahwa sada paksa pagi lanai kita mela. Sada paksa pagi kalak si rate nembeh man Dibata kedungenna pagi berbalik menjadi kalak si nembah ia, erkehamaten bana, bage. Janah ibuktiken Dibata pagi maka ia setia man bangsana. Soalna bas pemahaman kalak enda deba, talu ibahan negeri si deban e, berarti Dibata enggo ingkar janji, lanai setia, enggo tadingkenna kita nina, oke. E maka melala nge si awalna tuhu-tuhu erdosa, lit ka sada kelompok si gara-gara talu maka enggo tadingkenna Tuhan. Da kam bali kang bas kita ge kalak gereja enda, GBKP enda pe da kam lit kang. Lit si uga pe situasi geluhna, berat ras la berat, tetap setia. Iya. Lit si awalna setia, gara-gara melalana percuban, lanai setia. Ue, enggo melala waktuna kerikenna guna ertoto, erpengendes man Dibata. Jadi ia sebenarnya patah hati. Kecewa ia. Oh, kecewa. Dungna ngatakenca, "Talu bagiken Dibata totoku pe," nina. Ah, kita ini enggo tadingkenna nina, bage bas pemahamenna. E maka enggo menggo erkenar kita. Oh, enggo lanai ertoto pe. Enda kam melala nge jematta bage mikin, sakit ia, entah idilo Dibata teman geluhna, entah anakna. Mulai jenari la ia reh-reh. Ia enggo patah hati. Em, lit piga-piga kelompok bas kalak Israel ndai. Lit ka sada kelompok ka si memang uga kin pe situasina lo ia tek man Dibata. Oe. Jadi telu kelompok. Telu kelompok. Jadi kata Dibata bas ogenta enda man kelompok si pemena ndai, si sitik jumlahna tapi tetap setia. Arah kesetian neng pagi dungna mulihken kejayaan Israel. Bage kira-kira ia gambarenna ogenta. Ogenta me. Ya, e maka dibahan khotbahta ibuat i bas 2 Petrus 1 ayat 3 seh 11, bagenda katana. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandainta kerna Ia enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam kuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman-teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pentang kap mata perukurenna. La ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ibersihken. Dage, o senina-seninangku, usahakenlah tole gelah pendilo ras pemilihen Dibata nandangi kam tetap erteguhna. Adi bage perbahanenndu, ndigan pe la kam banci ndabuh ku bas dosa. Alu bage ibereken man bandu dem hak bengket ku bas kinirajan si la masap-masap, kinirajan Tuhanta ras si Engkelini kita, Jesus Kristus. Enda bahan khotbahta. Iya. Jadi, enda menarik, Iri. Si erbahanca menarik lebe si pemena tentu si nulis e, Petrus. Iya. E erbahanca menarik. Erkiteken sieteh uga Petrus sebelumna, ma bage. Uga Petrus sebelumna ras uga Petrus genduari. Kalak si, ya, tipikal kalak Galilea lah. Tipikal kalak Galilea enda, ia kapeken berbeda ras kalak Jerusalem. Adi kalak Jerusalem lebih tertib, disiplin. Memang kin rumah pertoton pe je, kalak-kalak si sekolah sarjana jenari rata-rata Jerusalem. Tapi kalak si pasaren, ia arah Galilea termen. Galilea enda Israel Utara, bagian utara. Ajar-ajar Jesus sudah kam jenari kin buatina. Iya. Adina penjala-penjala nurung si sekitar Galilea. Jadi karakterna kasar, spontan. Artinya spontan ini kurang rukur. Iya. Sidahlah si Petrus mo ge, adina lakakna teng-teng, cek, sayatna mis cuping kalak bage. Iya. Adina resiko pe je di ngokakna pas, tingkahna saja atur dalan Yesus babo lau, lau. Lokin ia mbiar. Jenari rempet ka kiam arah tanggung jawab, ma bage sanga Jesus isalibken. Enca enggo bage kadi ola ka rempet, bage jadi agak Iya. Orang drastis-drastis memang, me. Drastis-drastis, kurang pertimbangan, bage. Adi Indonesia enda la sieteh ntah kalak janari si bage, tapi lit kang bage, ia kurang kadihna bage, ibaratna pertimbangan, kurang pertimbanganna. Gundari ia tuliskenna enda, tuliskenna sada tulisen si seh terkenalna bas dunia Alkitab. E me 2 Petrus 1 ayat 3 seh 11, si igelari aru pertumbuhan kiniteken, ntah pertumbuhan kiniteken si erbuah, mungkin semacam banna ndai bagi anak tangga, mulai arah kiniteken, terus ndai seh ku kekelengen, ibanna ndai piga-piga step-step, Iya. Enca si e rakutken si e, enca si e rakutken si e. Jadi ia semacam tulisen enda enggo labo tulisen kalak si la sekolah enda bage. Idah perubahanna. Soalna Petrus sudah kam penjala nurung labo orang sekolahan bage. Wajar kang maka murah-murah merawa. Berbeda ras Paulus si memang kin sarjana, tapi arah tulisen enda sidah uga pemahaman si mendalam arah Petrus bage. I arah katakenna ndai mekin arah kiniteken, ku kebujuren, ku pemeteh, ku kengasupen ngendaliken diri, Megenggeng me. Megenggeng, ku ketekunen, Iya. Kesalehen, Tutus erdibata. Tutus erdibata, dungna kari ujungna ku kekelengen, Sapih-sapih Kristen. Sapih-sapih Kristen, bage. Jadi ia enggo ibanna sada rumusen teologina sendiri. Iya. Si idah kita luar biasa kal i je, makana kepeken kalak si erkiniteken, ia kedungenna teridah maka ngasup ia ngendaliken dirina. Ciri-ciri kalak si erkiniteken, labo murah kal ia merawa. Idah ka arah kekelengen. Soalna erkiniteken kita ninta tapi la lit kekelengenta, labo tuhu. Enda dekam enggo stepna irakutken nina enggo lit dia, dung sia-sia, dung sia-sia bage. Iya. Seh kari intina kal terakhir ku kekelengen. E maka, iya, kalak si erkiniteken musti nge erkekelengen. Dekam bagi bahasa si pake kita kan rusur bas meditasi mungkin. Kalau memang kita percaya bahwa Tuhan adalah cinta, masa kita berbicara soal kebencian begitu? Karena orang yang hidup dalam kebencian tidak pernah bertemu dengan Tuhan, iya, karena Tuhan itu adalah cinta begitu. Jadi, dakam enda si iban Petrus enda, idah je maka lit kesempurnaan moral kalak si tek man Kristus. Ya, kalak si tek man Kristus lengkap kerinana enggo lit bas ia. Ya, jadi adi bage dakam endam si igelari kegeluhen si mbaru. Oh, Petrus e me tuhu-tuhu hidup baru jadina sida. Wah, berubah kin ia. Arah pembenci jadi mabai kalak mungkin. Oh, arah kalak si cik-cik. Iya. Persoken angkatndu Kristus bage. Tapi dungna sidah rumusen teologiana luar biasa. Janah sidah pe memang kar bas geluhna berakhir nge ia bas kematen mungkin gara-gara kinitekenna. Ia kari si pang seh ku Roma. Gia i awal-awal karirna sebagai rasul, putuskenna maka ia menginjil man kalak Jahudi, ras Paulus menginjil man kalak Junani, tapi gua kak maka ia kang dungna ku Roma, Roma me la Jahudi. Iya. Ya, me ngatakenca bahwa terjadi pertumbuhan si luar biasa i bas Petrus, pertumbuhan iman. Kita pe dakam ma banci nge perdiateken uga merenda kita sanga kuliah denga, uga kenca enggo vikaris. Pemahaman teologinta, gua ka gundari bage. Iya. Uga merenda mbiarna kita ngadapi kuasa-kuasa kegelapan. Seh maka lanai kita mbiar sama sekali bage. Jadi dakam, ini dia perubahan-perubahanna. Bage. Dakam enda me min si ipindona nuduhken kegeluhen kalak si hidup baru. Kalak si enggo ngaloken Kristus i bas kiniteken, enggo tergejap man bana karunia-karunia ma bage kin enda. Buah-buah iman. Enggo idah ia. Mustina ma enda bali ka nge ras bahan PJJ-nta. Ula ka min kita ka pelayan Tuhan, tapi kita kang si la lit buah-buah kiniteken bas kita. Ue, la sedarina ia pilihen me kin. Adi nende ayat si peteluken, Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin nina, enggo dilona. Adi nendai bagi si Jesaya enda ndai, i bas bertin nari pe Tuhan enggo milih nina. I bas bertin nari, jadi memang enggo pilihen kin. Adi enggo pilihen ya si ingetlah. Adi pilihen e gua dikhususkan kin, dibedakan dari yang lain. Jadi wajar ka ngena liturginta pe pake rupa stola meratah mungkin, Bertumbuh, ya. Pertumbuhan kin. Kepeken dakam erkiniteken enda pertumbuhan, bage, erkiniteken enda uga kita mampu melipat gandaken si awalna ras seh genduari. Uga kebujuren terlipat-lipat, kesabaren terlipat-lipat, ketekunen terlipat-lipat. Artinya lit pertumbuhan, lit idah ia perbedanna. Kalak si erkiniteken, mula-mulana ia erkiniteken ras uga gundari. Tapi memang i bas kiniteken enda kita erlajar lalap ma. Arah pinakit kita erlajar, arah la bagi ukurta erlajar, icikuraki kalak kita erlajar, penilaian kalak pe kita erlajar, dungna memang bertumbuh lalap kiniteken e. Bertumbuh lalap reh dewasana, reh dewasana, e maka reh tuana, reh tenengna, rukur. Iya. Jenari dakam ajar-ajar biasa kan harus berkhotbah, alu make istilah-istilah si lit i sekitar pendengar. Misalna, enda dakam istilah pertanian enda. Buah-buah kiniteken e mungkin. Iya. Dakam bas tradisi kalak Jahudi, adina lit umpamana batang ara, ntah batang anggur. Labo ia erbuah, ia itabah. Man kai ia je ri? Man kai ia je, sabab dakam ula lupa kita Timur Tengah dakam pasokan air, dakam labo melimpah terbatas. Nah, jadi adina lit sada batang kayu, ia turah labo erbuah, ia ngganggu batang kayu si deban, berebut ia bas nutrisi. Iya. Buatna lau, buatna kerina giji-giji si lit bas taneh. Pupuk pe panna. Sementara ia la lit hasilna kai pe. Jadi ia itabah saja. Gelah batang-batang si produktif sekitarna la terganggu. Iya. Bage kang situhuna pe bas kiniteken. Enggo kita ndekah si tandai Kristus, tapi la lit pertumbuhan. Erkai nari kita je, ge. Ya, tentu da kam e nge makana ipindona rikut-rikutken bahan khotbah tenda, kita enda min bertambah hari, reh teguhna lah kinitekenta, reh teridahna, reh erbuahna, bage. E min ipindona. Jadi lit ia pertumbuhan si nyata. Bage. Lang situhuna pilihen Dibata man banta tetap nge situhuna, labo urak me kin. Tetap nge kit mon-mon kita nge enda si ipilih enda si berubah. Berubah ku si mehuli na lo dalih, enda berubah jadi lanai mehuli. E maka bagi temanta pendilo ras pemilihan Dibata tetap erteguhna. Jadi gelah tetap si inget, mulai berarti nari kin kita enggo ipilih, melala gia perbeben, ola erbanca kita la erbuah. Iya, jadi dia kam teta min ya, jemaatta semakin bertumbuh usiana, semakin bertumbuhlah imanna. E maka di marenda lit persoalan-persoalan kecil lanai bo tertunduhkenna. Genduari kenca enggo ia reh tutusna erkiniteken, lit persoalan enggo lebih mudah ia mengatasi erkiteken ia erpengendes. Iya. Oke, jadi idah min ula mi reh tuana reh murahna megelut. Iya. Reh tuana reh tambahna temanna rubat. Rubat. Reh tuana lanai meriah ia ras temanna sada perpulungen, bage. Mustina melang. Semakin, kak maka Saitun pe siban nge istilahna pendoa-pendoa mekin. Reh tuana ia enggo jadi pendoa ia. Bage. Bage. Enda me aku akap si banci si peseh i bas khotbah tenda. Manggom kak ndu cukup mendalam de siban ere. Welah. Enda enggo banci si begedang-gedang kari. Iya, jadi bagendam kuakap teman-teman, si ersikap kam lako nusun khotbahndu, catat-catatan enda enggo ibahan kami mbera-mbera lit gunana bandu janah banci tole ipegedang-gedangndu ras sesuaiken ras konteks i ja kam kari nehken kata Dibata. Janah ula lupa guna tetap ikut muat bagin i bas sermon-sermon khotbahta minggu-minggu si reh, ras alu pengarapen kata Dibata enda tole nambahi kengasupenndu nehken khotbah. Arah Kaban Jahe, kami ngataken selamat ersikap man bandu kerinana. Mejuah-juah. Mejuah-juah.